Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. Araha, llevar, araha. Ogueraha, lleva. Rogueraha, llevamos. Reko, areko, tener. Oguereko, él tiene. Roguereko, tenemos. Arovia, creer, rovia. Oguerovia, él cree. Roguerovia, creemos. Aru, traer. Ogueru, él trae. Rogueru, traemos. Nohẽ, sacar, anohẽ. Oguenohẽ, él saca. Roguenohẽ, sacamos. Uno. Araha jepi che rúpe mandi'o che kokuégui. Araha jepi che rúpe mandi'o che kokuégui. Suelo llevar a mi padre mandioca de mi chacra. Dos. Arekóramo jepe heta mandyju, apyta jeýnte ndarekóiramoguáicha mba'eve. Arekóramo jepe heta mandyju, apyta jeýnte ndarekóiramoguáicha mba'eve. Aunque tenga mucho algodón, me quedo nomás otra vez como si no tuviera nada. 3. Apaga rire che cuenta, apyta jeýnte mba'eve'ỹre. Apaga rire che cuenta, apyta jeýnte mba'eve'ỹre. Después de pagar mis deudas, me quedo otra vez sin nada. Y lo que ocurre siempre. 4. Che arovia oĩha Ñandejára ha oñangarekoha mboriahukuérare. Che arovia oĩha Ñandejára ha oñangarekoha mboriahukuérare. Yo creo que Dios existe y que cuida de los pobres. Mucha suerte con la pronunciación.